Jæja, í dag ætla ég að sýna ykkur svona svolítið skemmtileg tricks sem að margir krakkar hafa gaman af. Þá tekur maður pilsu og maður sker hana upp í hérna, hálfa pilsu, svona, klífur hana svona. Og svo á þennan veginn, þá maður komið með pilsukolkrabba. Þetta setur maður svona á grilli og ég er með tilbúin. Sko, ég er hérna með tilbúin pilsukolkrabba. Þetta elska krakkarnir alveg. Eina sem maður þarf að passa sig á, það er að pilsukolkrabbinn ráðist í gjáman. Takkið þér f***ing pilsukolkrabban á mér! Börn á mjög gaman af þessu. Og einfalt fólk. Og ef að þú ert að horfa á þetta vídeo, þá eru reyndar yfirgnæfandi líkur á því að þú sért í öðrum konum hópum. Þannig að gerðu svo vel. Ef þú gaman að þessu, litli takkni maður. Jæja, næsta! Íslendingar borða SS-pilsur.